រិកិរិយានមសក្ការថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាចូលមានដល់ព្រះដ៏មានព្រះភិយអង្គនោះព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តដ៏ប្រសើរត្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញ័យយថាទាំងពួងដោយប្រប្រិយចំពោះព្រះអង្គឥតមានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយ ឧបរាជបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាទាំងពីរព្រះអង្គសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្ដេចព្រះអគ្គមហាសង្ឃរាជាធិបតីសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្ដេចព្រះមហាសមេធាធិបតីសម្ដេចព្រះសង្ឃខេនយុសម្ដេចព្រះសង្ឃខេនយុរងគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គសម្ដេចបរិជាគណៈព្រះមន្ត្រីសង្ឃប្រធានអនុធិរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈសូមថ្វាយប្រពរព្រះករុណាព្រះមហាក្សត្រថ្វាយប្រពរព្រះមហាក្សត្រីព្រះវររាជមាតាជាតិខ្មែរ ចម្រើនពរសម្ដេចទ្រង់ឲ្យដំឡូកជំទាវនិងពុទ្ធបរិស័ទជាតិឆ្ងាយទាំងឡាយទាំងពងកម្មវិធីសិក្សាព្រះត្រៃបិដកដែលផ្សាយចេញអំពីវត្តព្រះពុទ្ធឃោសាចារហៅថាវត្តចន្ទដំដែលសង្កាត់ស្រះចោខណ្ឌដូនពេញរាជធានីភ្នំពេញដែលកំពុងតែប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងសុតន្តបិដកភាគ20គឺ សោតនបិដកមជ្ឈិមនិកាយមូលបណ្ណសកៈដែលយើងសិក្សានៅក្នុងសាលេខសោតទី 8 នេះយើងឈានចូលដល់ទំព័រ 141 នៅក្នុងគ្នាបលេខ 106 យើងនឹងបន្តទៅទៀតដែលតកតងទៅនឹងការប្រារព្ធធម្មទេសនារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូជាម្ចាស់នៃយើង ដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងប្រោះដល់ភិក្ខុទាំងឡាយទាំងពួងក្នុងនោះគឺមានប្រមហាជនដថាដែលជាព្រះរហន្តមួយអង្គដែលតែងតែចម្រើននៅសមថវិបស្សនាកម្មដ្ឋានអប់រំបន្ទុំចិត្តយ៉ាងប្រពៃហើយលោកបានមកក៏ព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុបានស្ដាប់នៅអាវាត ปฐมเทศนาปิเปรียนประดาวរបស់ព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុមួយលើដោយភិក្ខុទាំងឡាយដ៏ប្រប្រៃនៅក្នុងសោតនេះធ្វើឲ្យយើងសិក្សាទៅវាបានជាផលជាប្រយោជន៍សម្រាប់ជាគោលមេគីបដិបត្តិមើលទៅធ្វើឲ្យចិត្តរបស់យើងជ្រះថ្លាធ្វើចិត្តរបស់យើងផូរផង់ហើយបច្ចេកទេសធ្វើឲ្យផូរផង់ ដោយដែលមាននៅក្នុងសត្តនបិដកនឹងបានប្រកាសបានសម្ដែងដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានប្រកាសបានសម្ដែងបានបង្ហាត់បង្រៀនមកកាលណាបើយើងអត់មើលអត់អានអត់សិក្សាអត់រៀនសូត្រយើងអត់ដឹងថានៅក្នុងខ្លួនយើងវាពោពេញទៅដោយឧបកិលេសយ៉ាងច្រើនថឹកថប់នឹងទេយើងមិនដឹងថាខ្លួនយើងដូចយើងអត់មានកញ្ចក់សម្រាប់ឆ្លុះមុខយើងកញ្ចក់នឹងបើកញ្ចក់នឹងឆ្លុះបានតែមុខទៀតខ្នងមើលមិនឃើញទេ នឹងបាទអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើយើងយកព្រះធម៌ព្រះវិន័យព្រះអភិធម្មយើងពោលគ្លីទៅថាធម៌វិន័យរបស់ព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុដល់ដងដំនេះជាកញ្ចក់សម្រាប់ឆ្លុះបញ្ចាំងនៅទង្វើរបស់ខ្លួនយើងហើយជាពិសេសសម្រាប់ដុសខាត់ចិត្តយើងឲ្យល្អឲ្យផលប្រផង់ទៅបានដោយកញ្ចក់គឺធម៌វិន័យនៅក្នុងព្រះត្រៃបិដក នឹងដែរដែលយើងមានភពមានវាសនានៅមានឱកាសក្នុងការមើលអានសិក្សាធម៌វិន័យព្រះដ៏មានព្រះភិបាលចឹងហើយយើងកុំឲ្យពេលវេលាដ៏សំខាន់នេះបាត់បង់ទៅខណៈណាដែលភ្នែកយើងមើលឡើងឃើញខណៈណាដែលជាយើងស្ដាប់ឡើងលឺតែគួរឲ្យស្ដាយទេខណៈម្ចាស់ញោមញាតិដល់យើងគួរឲ្យស្ដាយណាស់តែបើភ្នែកយើងនៅមើលឃើញយើងគួរនាំគ្នាអាន មើលអាននៅធម៌វិន័យដែលមានសារៈមានប្រយោជន៍គឺព្រះត្រៃបិដកព្រះអត្ថកថាដីកានេះសំខាន់ក្រៃលែងណាមិនខុសស្នាឲ្យញោមញាតមកគួយអានថាបិដកមិនធ្វើអីសោះមិនអញ្ចឹងទេប៉ុន្តែថាវាអត់មានការដែលមើលអ្វីហើយវាមើលទៅវាល្អជាជាងមើលព្រះត្រៃបិដកហ្នឹងទេអត្ថសេចក្តីខ្លឹមសារហ្នឹង គឺល្អប្រសើរមុតមងសម្រាប់អប់រំចិត្តយើងហ្នឹងហើយពីព្រោះយើងអត់បានតួនព្រះអស់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់បានត្រាស់ទេសនាផ្ទាល់ព្រះអស់ប៉ុន្តែយើងមានភពមានវាសនាធម៌វិន័យនៅទាំងអស់
ao tại dương bằng ao chất từ kẹp từ phật bằng ao chất từ cổ rốt do mà đại không khốn chương đang bán sẽ đầy sọc lâm chân á dương bán sẽ đầy sọc ngọc cái ngọc chất từ ta mà vậy để dương mưa lá dương bạn để bạn chẹt là đấy nào chân nó cái nào cũng được cái nào đấy cứ chia cà phật chân là mà đo nhiệt nhôm phật bồ đề sát nát ba mình chân tế chất độ bao dương nó vì ớt miên ở vậy từ đâu từ khát ban tới cay độ bao dương ao từ che rồi còn liên chùm ra sầm át ban đời xa tật thằng cay ấy đâu sầm át ấy cay đại vì chia độ bao oi nắng ban đời xa tật nắng ban con từ chất đại vì rừng rất từ oi smoke rượu chiên cay nắng từ tiệt nó đại chất vì po pin từ đau yếu phải cái lệ để rub để rất dạng cho hơn anh hay nhá dân miền ấy từ liêng bậc cai dân ở ngụt tật ở cầm a tầm mặt ngay dân đăng khôn dân thà về mình sưu cù ở cơ mà đây cho chết dân ở bàn liêng ở bàn chim này ta về dạng mạch chẳng nơi nông tho vì nay rồi bắc ra sa sa nơi nông phải thấy bậy đó nơi nông sơ sa ma thị pa nha đại chỉ câu miệt kia rồi bắc bạn đồng minh và phe đi ai hai chia chia ao sót chia ẩm rắt chia tắc sầm rắt liên chùm rẻ chất ở phố đập phong bàn mình chẳng làm cha nè cái này chẳng dừng chia đặt làm ao chất sắc xá bạn thấy bảy đó đam bảy thua chất bao dừng phố đập phong đam bảy rồi đắc luôn dừng ao cha bồ chả tốt cục cục phong cục cục nè được chân hết sôm niệm muốn sắp khi nhom cái này đang an và kiên chốn nơi khlâm xa đàm tàng sông chỉ khăn đàm sánh hay chạm dương thuơ ca bị phía xa bị át sạch ở đây nâng chẳng khi nhóm cả an bọt đòl bạp bẹ lệch mà rồi bổ bẩy bì mà rồi bổ mũi đòm rồi bổ bì bì khniếp sân nơi khlâm khniếp mình sma nông bà đặt cả tháp ban bây giờ tháp lâu đài miên đồng quất rồi bản la nâng thọ chỉ đài mà nâng lâu đài mình smile miên lâu smile đột tây sầm rạp chi viên lâu mình smile nốt mình yêu chồn bông nốt sao đôi cẩm bông mình smile cái này cẩm bông mình smile nó cứ cẩm bông chầm lóng đài bạc cọp từ đào cua chơ đồng thọ chị đam miền cổ pơ miền ấy chị đam miền cổ pơ miền mà co ấy sát cai sát hai rồi nó mình smile thấy miền cẩm pông smile ai tiếc sầm rap chi viên cẩm pông mình smile no miền Obama dạng này mình yêu chuẩn bộ rock bộ cool trên nét biệt biên romance miền ca biệt biên sầm rap chi viên chân miền Obama dạng no bộ rock bục quân nét sầm lạp sát miền chế tần á viê chạ ca sầm lạp sát sầm lạp chia viên nét chia ca ốc mà mùi mùi làm cha nè riệp thiệp mùi mùi bà rút nát nhìn dùm riệp thiệp bộ ổ rõ chìa nét căn dọc trọp đài kê màn bàn aoi ta miền play chia viên ở vầy nè miền chế tần á viê chạ chia ca vì chạy ca căn dọc trốt để cái mình áo xóm rạp chi viên đạp toán đó đạp toán nó bổ rộng mong cực mùi xinh mùi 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 bổ rõ bục cùl chỉ nẹ bật bật thô mình sma miên ca bật bật thô đô bật xa xóm rạp chi viên nế bổ rõ bục cùl nẹ nỉ dây bịa của họ miên chê tà na vì chạy bịa của họ xóm rạp chi viên bộ ra bộ côn chuyển nẹ miên sầm đầy nhu nhùng miên sầm đầy miên chê tần na vi cha sầm đầy nhu nhùng sầm ráp chi viên bộ ra bộ côn nẹ miên sầm đầy trọc cua bị trọc cua cầm rô cầm rỡ nhá miên chê tần na vi cha sầm đầy trọc cua sầm ráp chi viên bộ ra bộ côn chỉ nè pol pi ất bị giao miên miên chế tần na vi cha ca pol pi ất bị giao sầm ráp chi viền
bốc cố nét miên chất ở rộng bay trong bàn rộng bọc kê. Nè, miên ca mân rộng bay trong bàn rộng bọc kê xâm rạp chìa viên. Bồ rõ bốc cố nét miên chất trong ở kê vì nê. Miên ấy cứ miên ca mân trong ở kê vì nê xâm rạp chìa viên. Bốc cố nét miên xích đầy vô khơn khâu. Miền ca vô khơi trái xâm rạp chỉ huyền. Bốc cố miền chất trái hệ khẩu. Cứ miền chất trái hệ trái xâm rạp chỉ huyền. Bốc cố chế nẹ miền xâm đầy khẩu. Cứ miền xâm đầy trái xâm rạp chỉ huyền. Bốc cố miền ca nghề khẩu. Cứ miền ca nghề trái xâm rạp chỉ huyền. Bốc cố chỉnh châm chỉ vật khẩu. Ca trên châm chỉ vật trái xâm rạp chỉ viên. Bục cố miên sạch đầy chỉ diêm khâu. Cứ ca chỉ diêm trái nít xâm rạp chỉ viên. Bục cố miên ca rả lực khâu. Cứ ca rả lực trái xâm rạp chỉ viên. Bố rõ nẹ miên xả ma thị khâu. Cứ xả ma thị đợt trăm trái xâm rạp chỉ viên. Bục cố miên nhiên khâu. Bốc cố để miên nhiên trái xâm rạp chỉ viên. Bốc cố miên vì mất khóc. Bốc cố để miên vì mất trái xâm rạp chỉ viên. Bốc cố miên thay nằm mất thẻ cọp sẵn cọp. Cả để bạch chạy thay nằm mất thẻ xâm rạp chỉ viên. Bốc cố để miên chất rì miên. Miên chất mình rì miên xâm rạp chỉ viên. Bốc cố miên sạch đầy sẵn say. Miên ca còn long sạch đầy sang say xâm rạp chỉ huyền. Bồ rõ, nẹ miên sạch đầy kêu kêu. Miên sạch đầy mần kêu kêu xâm rạp chỉ huyền. Bốc cố, nẹ cho, nẹ chong, chong sạch đầy kêu tốc. Miên sạch đầy mần chong sạch đầy kêu tốc xâm rạp chỉ huyền. Bốc cố, nẹ lúc côn kê. Miên ca mần lúc côn kê xâm rạp chỉ huyền. Bốc cố nẹ pro năng vệ sna. Cả mân pro năng vệ sna xâm rạp chỉ viên. Bốc cố chỉ nẹ trở nên. Cả mân trở nên xâm rạp chỉ viên. Bốc cố cầm năng. Miên sạch đây mân cầm năng xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nẹ út an. Miên ca mân út an xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nẹ lẹ put. Miền ca mình lẹ put xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nè răng thăng. Miền sạch đây mình răng thăng xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nè mơ nghi kê. Sạch đây đây mình mơ nghi kê xâm rạp chỉ viên. Bốc cố để kê bỏ đáy bàn đời cro. Miền ca bỏ đáy bàn nghi xâm rạp chỉ viên. Bốc cố miền chất ở cro. Miền phi vệ chỉ nè miền chất là ố xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nè thuê bỏ hay. Miền sạch đây mình thuê và hãy xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nẹ mình chưa. Miền ca mình chưa xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nẹ mình khmạc bạp. Miền sạch đây khmạc bạp xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nẹ mình khlạc bạp. Miền sạch đây khlạc bạp xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nẹ riêng sâu tích. Miền ca riêng sâu tràn xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nẹ chơi chơi ô. Miền ca prà rốc chi diêm xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nẹ miền sma rạc đầy plik plen. Miền sma rạc đầy kpuk chop xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nẹ áp ất prạch nha. Miền ca bò rì bố đaui prạch nha xâm rạp chỉ viên. Bốc cố nẹ miền sạch đầy prọc can tam. Sạch đầy vô khơi nhờ bọc luôn. Prọc can mòm. Nâng nẹ đại kê ai lẹ bóng tật thế bàn đòi cò. Miền sập hì vẹ. Chỉ nẹ mình bàn bọc can tam sạch đầy vô khơi rồi bọc luôn. Mình bàn bọc can mòm. Nâng chỉ nẹ đại kê ai lẹ bóng tật thế bàn đòi nghĩ xâm rạp chỉ viên. Nâng khăn ông khăn nghiệp mà rời bàm phí. Mà nè chọn tẹ thua tẹng lai nà nỉ mùi. Chỉ ạ cụ xa là thua tẹng ọt nụ. Tai nhàng sát ai thuyết. Tại tiếp, thua tàng lại nà nỉ mũi chìa cổ xoal. Thua tàng ọt nốt tay nhàng sát. Ào lãng tàu tì kapu. Miên ốc và má dàng nà. Mà nìa chân. Bốc cố nẹ biệt biên.
ca mình biệt biến sầm rạp nhàng khuôn ở bàn khu miền ốc và máy giảng nô bộc cơ nẹ sầm lạp sát miền cách vị cha ca sầm lạp sát sầm rạp nhàng khuôn ở cổ phòng khu bộc cơ nẹ can dọc trọp kê đại kê mình ao bê bộc cơ nẹ bọc can tam sạch đầy dô khơi như rộp bọc khuôn bọc can môn nâng chiến nẹ đại kê lẹ bóng tật thể bàn đời cró ca đại bọc can tam sạch đầy dô khơi như rộp bọc luôn mình bọc can môn nâng chiến nẹ đại kê ở lẹ bóng tật thể bàn đời nghĩ sầm rắp nhàng khuôn áo ích phùng khu cái này bạn đang chắc nhìn nhau một bộ sát đấy đấy cứ chỉ chấm nói đại ốp bà máy sầm rắp ao dương kích ông phí rương ạ của sao là thua tàng lại tàng phùng đội rương sầm lắp dương mình sầm lắp chia viên chẳng ở với đại chỉ play ba và thua ở với đại chỉ play ạ của sao là thua dương giao khang của sao là thua giao máu ạ là vót giao máu của bớt ban pro sao mền tên nhiệt nhung bột bột sạt chấm nói này là o cây lên sầm lắp chlốc bánh trắng nè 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 cần chọn tập sầm lắp chlốc bánh trắng nơi chất đại vì crowd create đại vì po ping tự đói ông bạn kể lệ đồ nay năn tan tập bạn chìm rẽ của bạn liên thua này hai sầm rạp liên sầm rạp sầm ad ọt miên thua à vậy đợt tây cai pin nâng tê nó công tử rốc môn rốc à vậy công tử rốc ao sốt ai na cai ông pí nè cụ sao là thua đôi đại pre sầm ad sầm put lướt ốp bà mai mui mui mò bệnh chết nạp đo bàm hà chân là thái hạ ao dương được ọc nè sạc xa riêng sâu màu nì nè đàm bây ở cám tay chế đẹp cho bà chế đẹp dùl ông phí át sạc đầy nít nhóm cả ná bàn ở các ả rạ tàn nè bà khâu bà sạc thị thò mặt thái nà xông lông mạch chắc sẵn khai át sạc đầy khlâm xa ní kênh chu nhôm nhiệt bột bò đi sạc dương ở cột chế đẹp là đàm bây chụp mẹ sẵn đàn là chất đại bô bình tạ đòi kì lê vì bố cột có chăng vì cha đây còn có chọn trên nhầm vì kỳ lệ đồn này năm tàn tập nâng đài còn đây có tham đang thật trên biệt mạch thề đây có thà nhóm có chọn thơ sơ thơ tiên đài tại nhóm tự thư viêm cao phù mọt khi mà nó liền chiếc tự viêm hùi nhóm còn chọn thơ đài còn là chiếc viêm cao nếu miền mà nó riêng nó thà như thế này nhóm anh xong với tự thư chẳng sao nhóm còn chọn đây văn huy nhóm chia viêm hôi hai tới văn chia viêm hôi nơi không nên sơ tâm miệng bị thi chia ruồi chẳng o chẳng thể sông lục mà cha phát thị thầm thế đồng cha sông chui bộ sai ắt sẽ đầy đi đó chỉ ti chỉ đặt là ở cả nam cha nhóm diệt dương bàn chỉ riệp hay chỉ đặt là đáp bàn ok vô thua đang mà ao prum chết ở tập rất bàn là o pasa tờ tự sông aratani lục cha nát sông anamo tani sa thuộc sông ao prakun chấm po preharatana visata vong kien sarat chia bri chia kana thana kete jo nei bri chia chak pam chia pram tang chia na prakru sot chway nei pot pot ko sa chak dai sik dai krup nang dai sik dai chia thla sa thuộc sa thuộc yang sông nhiet nhom pot bot sat tong ao krup khnia na nhiet nhom sdap mình na sdap tam oi tuan bo sdap tam tuan nang dal nang dang tha thua vay chi thua na nè thua vay đâm bơ tha dương vậy tha chiếc của bán dương vậy tha lẻ của bán đây cái này lẻ thua đây chỉ bạn bạn cái này thua đây chỉ bạn được bạn được kia miền đây tha dương chọn bàn chọn kịch rồi có kịch ở pi ở bờ bạc đại cái đại cái dương miền lâu chi viên miền ở vay đại thua ở bờ sọt bàn nơi con ông chấm nói năng đại bị đầm bông nó cứ bệ thật thà lục bẩn dơ bị bịa tha lục bệ sama samput opama opamai ao bệ chân tiệt bản đăng ông bị sĩ cái đại bìp thiệp nam địa chân tiệt đôi chỉ plau mình sma nam miền plau sma đất tây sầm rạp chỉ huyền nam plau mình sma luôn nè giống á miền plau mình giống năng mùi ai mùi tiết đôi chỉ cầm bông nè mình sma nà chi viêng đôi cổ pung mình smart nâng miên cổ pung mũi tiết nà sản phẩm chi viêng nà đại miên cổ pung smart hay bây giờ thật thà lục bình dương làm pi plau đại mình smart nâng cứ plau đại miên được cốt miên bằng la miên thọ chỉ đam hay cổ pung chấm long đại mình smart nâng cứ chi cổ pung chấm long đại miên culture đầm thọ miên cổ pơ
nâng sát mà có chìa đàm. Nâng khôn chùm nói này đáy bà thật khát thà lục bình dôl mô lục miên này sẽ đây ô bà ma ô bà mây thà đồng cốt chơ cái đây bà la cái đây ấy cái đấy vì một dương trăm mà dương chư chọc chạp tê. Nâng chùm nói tìm mũi á miên này thà bà la đồng cốt vì thua ở dương bà đào bà chá lông bà la thua ở dương một chương ấy á đây ô bà ma nữa. Nâng bà thật khát thà lục bình dôl thua nó thua ở dương bà. Hãy bật tốt mốc bà thật thật lục bật dồn này mùi tiết bị cùng phong tật. Cùng phong tật nóng tí ní lục bà bị bông phê tư giá dân dạy thật phê á. Dân dạy thật phê thà miền cổ chơ à nó thông chiêng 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 pháu á. Miền cổ chơ miền đông thơ mò miền cổ bơ miền cổ à nó phê á. Sẽ cổ thân á. Sẽ cổ thân á. Dân ná cái đây mấy nhây nữa cứ thà ông bơ bạp đại cao ông bì ở ạ cổ xo đại chỉ bạc được bạc nắng. Vì chỉ bạp mến ta một cô gặp bây xùm lăng khơi bạp nó ở thông. Rùa ta sẽ đầy tốt đại cao đồng phí phá bạp miên đồng nét tác điêu cái đây. Miên sẽ đầy mình sẽ bài chết cái đây. Miên ạ của sao đại bộ phân tức tâm lòng phơi chết cái đấy phơi cái đấy. Vì chỉ tốt bằng năng. Cô nè. Ta tốt đại thông chứng năng tiết. Cứ ở bài dịp hùm. Nâng à. Vì tình này đại bộ phân tức tâm lòng ở bài dịp hùm. Miên ạ của sao là cam chẳng ăn nó bị tiền nhà dương nó sau tục nong tục cái tệ viện ba ba bộ phật tới chiên nó rộ tới rồi mình sau tục nong nó rộ nó mình ai kiện được niệm bàn trầm tại phương luyện tinh túi dương loa đài loa trường nè tại phương đài cao trong pin nó rộ cứ chỉ rộ quan rộ chấm này mình đây tha việc đau mà ha đau hết việc mình mới che tầm một plate nó che rộ cạp tiền nè ní sẽ đây tục này cứ sát từng lái từng phuông cọp bay bờ rộp dọc hay nu tha chia thông ở men tên tớ bản ai kịch bản tớ nó không chấm đất như hái bè thạc thạc lục bình dô bị hay nâng hái tớ bè sẵn mà sẵn bốt miết bầm nón đàm bay ai bè chọn tiện nâng kịch ở chi huyến âm bí phò rộp bạc bạp nâng thay vì thông bản nà tớ bè sẵn mà sẵn bốt bờ rộp dọc hay âm bí ạ bài dịp hùm nâng miên ở rộ miền Pre, miền ở sâu ở cái, miền để ở cha chị đáp đại chị tụng hà thôn vẫn đang hái, tớp ao bè chân tiện ních, có bấy chị huyền nở pháo để cứu chị huyền. Cô đang chưa? Nở không chấm nói nắng miền trò hồ tự đờ sai sập bay đại chị bạn được bạn đang khnề, nè, nè, nắng pháo để cứu chị huyền, nè, pháo để cứu chị huyền cứ sực đây ở cọ đại chị ba để bắt được tám pháo cái miền cài cảm bấy đôi khi thằng đàn được đấy. Nâng phò rộng bạp đại cao đàm phi vị trái cám bốn có đội chân đáy. Miền phò rộng bạp đại cao đàm phi mở nô cám bấy. Miền ca sầm lăng rộng bây nâng phi bát nâng áp chi chạy đám nó. Có miền ô bà mạc đội chân đáy hói. Nâng nông ạ thang kì cử miệng miền sầm đây chỉ tô. Miền ca nghe chỉ tô miền ấy chạy đám từng ở nâng. Nà nẹ từng lái có bây vi. Có bây khơi phây hói. Vì chạy nơ ở vây đàm mình lõ. Vì chạy nơ ông bạp ai phá chỉ bài chỉ bón mình ai kẹt nền nghiệp bà cho tổng rõm phá đại chỉ ốp bài chạy về tình nơi dự cám phá nó không tục ở tệ vị nữ bát miến mà hạt thía miến thông miến thay được cao ít ẩm phí phá rõ bạc bạc tình ổn mình ai kẹt nền nghiệp bàn lại đối chứ nét tớ bè xa mà xa phút xâm đại ẩm phí phá đại nẹ tình lái có bấy chỉ huyến đòi bà rộp nơi cả chỉ huyến miến bà mạng bình hạt thú sát thú bạn càng làm chặt nhôm nhiệt bà bạn sắc xa nó không sâu này hay sắt tầm miền bắc siêu bãi đầm bấy chi huyền bán nó cho nó cái nào cũng làm kiện po lồng chặt miền bắc chuẩn mì yun yu nó chạm rúi chặt tột lồng chặt này cái nào xa thủ ao con lục cái nào nhiệt nhôm bột bột sắt cái nào chém chặt nhôm nhiệt bàn sắc xa nó không xa lệ cả sâu chấm nó ní cứ nâng bàn chỉ vật hậu bầm non rồi còn sầm rạp chọc bàn trang làm pi ca đại vi cha chân làm pi away để vì mình là o chẳng cứ vậy vậy cứ sát tại vì miền bắc để bạn là khné vì miền vì ở miền plei sát vì tổ chức tạm đóng vì ở miền này này vì sát tại miền chẳng bàn nẹt prai khăm ai nhớ lấy cái hai là tu sanh vị chi khăm ai nhé cái bàn prai chỉ phía sau tha plei vi cùng bọc băng plei trăng cùng đào người chơi đào nữa chẳng hạn, phải vi cùng bọc băng, phải trăng nào vi những mền trong giấy tha, phải cạ tê vi những cứ còn là tha vi những
viên tích viên tích là viên tích bắn đại pháo nó viên sọc sọt đại phiệp miền phây miền phây miền phây và pháo trắng đấy về miền cột thân nặng miền sạt cài sạt hai miền chào đỏ cam miền bảy nhà hà chẳng cứ dùng sọc chặt pháo viên thì cho nên nhiều nhóm bọn bờ sát pressas đá đôi lùm chám mà thạch chiên sai sấp chấm nói đây sai sấp chấm nói là sai sấp chấm nói play đây chiết khô đây ai viên bản đôi con là thà viên âm pi ca đây sầm lạp sát riêng con tây vi cha ca sầm lạp sát ruột bản viên vi vi nơi sầm đây đây riêng thua tay này dây rồi đi ít phải giới và bách và bao tập cuộc bao bao chơi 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 ấy tập đây tập đó nó nhưng học việc tới rồi bạn đi cứ phải sát ra tha rô mà show bay rô mía kia nghe nghe sầm rap ao dương đá chân ở pot âm pí rương đại nom ở đó nữa à bài giờ phù mới vì pru tầng ở ní bà san na dương mình kinh việc chân tế viên đằng đó nó sẽ đầy tốc vì pru pre sama samput mun nâng lớp chấm nói mức ốp bò má hai đi pay hai sa chả mình chả ông pí pay để sát mình prom kịch luôn chơi những cái từ thề này nồng chẳng hai bàn cả nam cha nhôm nhật bóng ôn để nhôm nạt mà tay tay chấm ran po hai chấm ran po tia tha dương complete sơn sâm bón sơn sâm cổ so complete sang là o nè sang là o, bơ là o, tầng lai tầng phong nó phải giao này, ca nghe là o, rau si tam phơi là o, nị dây rương ra là o, thưa ca nghe là o, thưa bon thưa tiên nâng phải giao khluôn dương, chui khluôn dương hai nâng, ca na bờ dương, đau xa tại dương, hôn hai pê, cất bị khluôn khang pê, cất bị cua xa pê, cất bị nẹt đọt tây pê, cất bị mốc mọt pê. À nâng viết thật lệ hài. Hãy đây bạn thật lệ bị bước tới dương chốt chùm biệt. Chỉ mỗi nâng tật thệ. Đại chỉ mấy cha tật thệ viết tệ đại bà cán ạc ta viết nè. Ạc ta viết lộ cả viết nè. Đại chỉ hát thôi ao dương chốt nâu. Đại dương chốt nâu hái. Vì mình kích bằng phót ẩm bí tốc ở tệ bản tê. Chẳng. À vậy đại xâm khăn dương miên phót miên việt sá. Miên ảo cát đào chanh bàn ta mạnh bật nào chanh mạnh mạnh bông. Viên tới mình mà phòng chọc tới lòng cha nó là được nông ní cứ bè sát sát cha bè đại chỉ cứ rồi bằng mà nó nâng tiêu và đã pháp dạng chứ bác lo dạng nghi bằng phát ở dưỡng đa phát ẩm phí sẽ đầy tốc đó đó ông vay nhé được lòng cha đôi lực mà bánh bánh chẳng ạ dưỡng bằng mát cát biên tích sắc tại đó tên nó rũ ấy rọp cáp á đại dương chay nâng nông nó rũ vi tình niên nâng nông nó rũ nó đời hôm nay để ba bậc cam để dương sang phồn lên mình ba nè để luôn ai rương chớ nó rương nó không dùng công khi nhau mình trăng tới à rương trăng nó từ lâu biên từ phật nâng nó vận thay vì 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 khi nhau ạ của so bậc nhóm với từ bậc tô lợi ạ của so bậc tô lợi na nó tam bất chất bậc luôn ai mình prom cai mình prom chi mình prom viếng từ bậc tô hay nè nâng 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 chẳng nhận dụng bật bỏ sản nó được không bỏ sản sản này miền mà chiều bãi miền mì kia rụng đọc luôn ở rút bàn cái này đại lâm chàng nó đòi dừng miền phê liệt lây mình ai bỏ sản bàn về như thế cả nam chàng nhận dụng bật bỏ sản trở tại sạp hơi mơ an bằng thêm tiết nè bà ấy sạp bà thả ở miền ấy mơ an thế sạp mà xa là hay mà xa tiết xa hay mà xa tiết chưa đặt là tới chưa đặt là tới hơi dừng ở với đây sống khăn nó cứ chui khôn dương cả nam cha nhung nhiệt bột bồ đề sát nhé, sâm khăn chieng kề sốm bậc kiền bón bậc kiền cổ sào tộc hà bát ta chân ấp tộc hà bây giờ bát ta chân ấp bây giờ sào cả bát ta chân nề sào cả hòn tu sa pe pa nề nào sa tương lai tương phuong đã đo hai nữ sịch đầy tung sôm ao chia sát ban sịch đầy tung tự đã đo hai nữ thầy sôm ao chia sát bát thầy tự đã đo hai nữ sịch đầy sau xôm ao chia sát bát xích đầy sau tây long.